Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, lu kayak magnet, kagak mau nyatu. Kagak biasanya lu kayak Joro dan Lono. Nih, kopi lu. Udah, buat toing aja duluan, Po. Kagak udah, buat lu aja duluan. Lah, lu ngapa sih pada? Biasanya akur banget lu kayak biji. Dunia sedang tidak baik-baik aja, Po. Ya ilah, lagu lu mentah banget, Uk. Pakai segala dunia sedang tidak baik-baik saja. Kayak anak senja lu. Udah, Pok, saatnya berhenti bertanya agar semua baik-baik saja. Ya ilah, enak banget gua denger ah. Bodoh amat ah. Tuh, ambil sendiri kopi lu. Kadang semut pun bisa melakukannya sendiri tanpa harus berkelompok. Terserah dunia udah berkata apa. Aku hanya aneh-aneh yang berterbangan. Permisi bang, Wah, ada apa, Neng? Ada yang bisa abang bantu, Neng? Lihat abang doer nggak bang? Bukankah langit itu tenang meski kita tak sadar sedang berputar? Aku tak layak jadi tangkai, namun aku pantas jadi kumbang malang. Apaan sih bang? Nggak nyambung ih. Ya udah, Ipa cari sendiri deh. Males sama kalian berdua. Kejarlah sampai kau sadar akan kebenaran cinta. Pet, apaan lagi ya? Ah, bodo amat ah. Kopi gue dingin dong, noh. Tuh, kopi lu yang ada lalernya, Uk. Anda siapa ya? Anda kenal saya? Wah iya, kita kan lagi selek ya. Awas lu ah, jangan deket-deket gua. Ntar temen lu pada kumpul lagi di kopi gua. Temen gue yang mana ya? Laler kebo, Uk. Ya ilah, duit katanya doang. Baru 2 hari udah habis 200 aja. Malah lagi kentang ini. Depo lagi dah 100. Kali aja narik jadi 100 juta. Wih, Mang Sungkem Depok. Nonton ah, kali aja kecepretan Maxwin. Wah, ada si Meng tuh. Meng, sini Meng, temenin gua. Dukung gua Meng, sini. Gue bikin lo sejahtera dah. Gak akan ada lagi rakyat-rakyat yang kelaparan. Dan gak ada lagi hukum-hukum yang tumpul ke atas, tajam ke bawah. Buset dah, lu main slot apa mau nyalon presiden, Mang? Eh, sorry Meng, emosi gua. Eh bisa, cita-cita gua kan dari dulu mau jadi presiden, Meng. Oke siap, Mang. Pokoknya apapun yang terjadi, lu bakalan gue dukung, Mang. Slow. Bener-bener dah ya, kagak ngenakin sekali situs. Di mana aja rungkat. Gimana ini, Meng? Udah, tinggal 20.000, beli aja, Mang. Kali aja Maxwin. Jangan, Meng. Kali aja dapat gratisan. Iya kalau dapet, kalau kagak ntar lu nyesel, Mang. Ya udah dah, gua al ini ya. Yah, dalah. Beli 20.000 dipulangin 3.000, Meng. Toh begitu mah, gue puter aja dah tadi. Lah, kalau kagak dapet, nyesel-nyesel juga lu, Mang. Tapi kan mendingan aja kalau beneran dapet. Iya juga sih. Yaudah, Amang, saya mau nyari ayam dulu. Lah, emang lu punya ayam, Meng? Kagak, Mang. Ayam siapa aja udah saya cari. Eh, buset. Terus ini gua kagak lu dukung, Meng. Kagak lah, Mang. Udah kagak ada yang bisa diharapin. Mendingan saya nyari harapan sendiri. Dadah. Tega bener dah temen kalau lagi seneng aja. Kita ditemenin. Kalau lagi susah mah sendiri-sendirian. Abisa mau ngajak susah juga, malah nambah beban. Eh, dah, jadi pengen bingung saya. Masa iya doer ngapel tiap hari? Sekarang tiba saatnya gue yang akan maju. Gue beli martabak spesial dulu kali ya, biar gue selalu spesial di mata Neng Ipah. Eh, buset, bau apaan ini? Nyerebeng banget. Lu pakai tisu jablay, Ing. Buset, sembarangan lu, Mang. Ini parfum luar negeri, luarnya lagi, Mang. Lagu lu segala luar negeri. Ke Tangerang aja keder lu 3 hari. Kagak. Yaelah, namanya juga belum ada Google Maap, Mang. Emang mau kemana ini lu? Wangi banget. Jangan tanya aku akan kemana, tapi tanyakan bulan dan bintang yang sudah menjanjikanku akan keindahan yang nyata. Ya ilah, kagak pantas ing. Lu pakai bahasa Melayu puncer. Biasanya ngomongnya lu gua. Lah, biasa kudu kita tingkatkan, Mang. Jangan norak-norak banget kayak orang dulu lu. Emang orang dulu gimana yo? Lah, lu kan orang dulu, Mang. Masa kagak tahu? Udah, gua mau OTW. Sial dangkalan bener dah, gigi mangkak. Gue sumpahin giginya nongol apa semua. Lai, ayam gua ada di kandang lu ya? Kok ayam gua kurang adu ya? Janganlah kau bertanya padaku. Tapi tanyakan pada bulan dan bintang yang sudah menjanjikanku akan ketidaktahuan. Lah, bocah ngomong apaan sih lu? Gue mah lagi nurutin bocah zaman sekarang aja, Den. Kakak. Terus ayam gua ada kagak di kandang lu? Lah, kagak. Ayam gua pas ada 6 biji. Lah, terus ayam gua kemana? Lah, meneke tehe. Assalamualaikum. Pah, Ipah. Main yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ipah. Ipah. Atoin bawa martabak spesial nih. Assalamualaikum. Lah, kemana ya orang ah? Wah, ayo mau ngapain lu? Mau main lah. Emang apa kagak boleh? Ingat Wer, kalau lu jantan kita bersaing secara sehat. Iya gue tahu, tapi Ipanya lagi kerja sih berdua. Pulangnya ntar jam 12 malam. Gua jadi tadi nungguin kagak balik-balik Ipanya. Ya lah, gue tahu lu ngorok kan. Lu mau sabotase kan rencana gua. Iya, bodoh dah. Kalau kagak percaya, udah ah, gua mau pulang. Sono merah dulu ah. Lu kagak bisa licik Wer sama gua, karena dari dulu IQ lu masih di bawah gua. Masa bunglon kalah lawan anak adil. Assalamualaikum, Ipah. Ipah, Aa, dinyamuk ini. Lah, udah 11.30 belum balik juga nih Ipah. Apa bener ya kata Doer dia kerja shift 2? Tapi apapun yang terjadi, gua akan nungguin dia sampai pulang. Karena cinta itu butuh kesabaran dan diiringi dengan kenafsuan sesaat. Lah, mana ini belum pulang juga ya? Lembur ini sama dia. Yah, dingin dah martabak gue nih. Malam perut gue lapar lagi. Gue bongkar aja kali dah. Lah, Mang Toing malam-malam lagi ngapain di sini? Kagak, Meng. Gue lagi nungguin pujaan hati gue. Lah, kalau lu ngapain malam-malam masih ngayap aja? Saya anu Mang, lagi muter-muter aja. Siapa tahu ada yang bisa diolah. Itu martabak ya, Mang? Iya, emang apa? Saya mau itu, Mang. Nih, ambil kalau mau lu. Ya udah saya ambil ya. Makasih ya, Mang. Buset dah. Hei, Cimeng. Lah, dibawa semua. Yah, dia lah. Gue belum makan udah diambil semuanya. Nyesel banget dah gue nawarin Cimeng. Dasar biji bekel.